Уе зӕрдӕ хорз. Йӕ башӕвнымӕ фӕнды дыууӕ ныхасы зӕгъын уырыссаг ӕвзагыл. 19 августа 1924 года в городе Цхинвал собрался Объединенный съезд деятелей образования, культуры Северной и Южной Осетии для создания введения в систему образования единой литературной нормы осетинского языка. Определяя единую норму, участники исходили из следующего. На вопрос, какой из осетинских наречий можно и должно сделать общим литературным языком, чтобы было предложено ответить, исходя из следующих предпосылок. Учесть, какое количество населения говорит на известном наречии. Второе. Был ли на известном наречии литературный опыт и каково качество и количество его. Третье. Какое из осетинских наречий моложе и отвечает духу современности. В резолюции съезда записано: в основу литературного языка необходимо положить иронский диалект с цокающим произношением с использованием лексического богатства остальных наречий. Норма была принята, и с тех пор ее никто не отменял. Мӕ фӕнды зӕгъын, мах Хуссар Ирыстоны дӕр ма Цӕгат Ирыстоны дӕр дзурӕм, куыд фӕзӕмбӕлӕм, алчидӕр йӕхи диалектыл, йӕхи наречийыл. Ӕмӕ иуӕй хатт афтӕ вӕййы, мӕ кӕрӕдзимӕ дӕр фӕбысӕн вӕййӕм нӕ ныхасы дӕр, нӕ куысты дӕр, нур куыд у ирон литературӕйы ӕвзагӕн йе норма. Сывӕллӕтты куыд хъӕуы ахуыр кӕнын рӕвдауӕндӕтты, куыд хъӕуы дзурын телевиденийы, куыд хъӕуы дзурын сценӕйы. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы хъуыддагыл мах дзурӕм. Табуафси, фыццаг ныхас бикарон. Абон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхасы темӕ у ӕвзаг ӕмӕ литературон ӕвзаг. Ӕвзаг ӕз уый тыххӕй хицӕн кӕнын, ӕмӕ литературон ӕвзаг нӕ уыдзӕнис, кӕд ӕвзаг йӕхӕдӕг нӕй, уӕд. Гьер абон ирон адӕм хицӕн кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр адӕмыхаттӕй, се взагӕй ӕндӕр адӕмтӕн, фӕлӕ мах иттӕг бирӕ ӕрмӕг исӕм уырыссаг ӕвзагӕй. Ӕмӕ бирӕ хатт ӕндӕр адӕмты хсӕн куы фӕныхас кӕнынц дыууӕ ироны, уӕд сӕ бафӕрсынц, чи стут? Сыгъдӕг уӕхи ӕвзагыл цӕмӕннӕ дзурут, зӕгъгӕ. Уый хъуыдыйаг у. Уый хъуыдыйаг у, мӕ хъуыдыйаг та уымӕн у, ӕмӕ дзурӕг йӕ мадӕлон ӕвзаджы аивдзинадӕй ӕмӕ хъӕздыгдзинадӕй куы нӕ пайда кӕна, уӕд уымӕн йӕ сомбоны фӕлтӕр чи сты, уыдон та дзы бынтондӕр нал спайда кӕндзысты. Ӕмӕ фӕлтӕр та кӕддӕриддӕр кӕстӕр хистӕрмӕ хъусы. Йе гъдауӕй дӕр ӕмӕ йӕ хъуыдыйӕ дӕр. Ӕмӕ уый нӕ къухы цӕмӕй ӕфта, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ, бирӕ хъӕуы бакусын. Абоны онг махмӕ куыдӕй абон цы взагыл дзурӕм, уый у къуыхцы взаг. Мӕнӕ уырыссӕгтӕ полуязычие кӕй фӕхонынц, уый. Уыцы къуыхцы взаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсӕнадмӕ хӕссы стыр, куыдӕй зӕгъон, афтӕ зӕгъонмӕ, зӕгъонмӕ ахаст ӕхсӕнадмӕ ӕмӕ ӕхсӕнады хъуыдымӕ. Ерын ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, уыдон ӕвзаг ӕмӕ ӕхсӕнад сты ӕмцӕдисон галтау, ӕмӕ ласынц кӕрӕдзи. Ӕмӕ сӕ иу куыннӕуал вӕййы, куы фесӕфы, уӕд иннӕ дӕр сӕфы. Ууыл та мах ныхъхъуыды кӕнын хъӕуы Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр. Уый ӕрмӕст мах хъуыддаг нӕу, фӕлӕ къуыхцы ӕвзагӕй кӕй пайда кӕнӕм, уый та феномен у. Ӕмӕ уымӕн хъӕуы социолингвисттӕ ӕмӕ психолингвисттӕ, уый чи хъуамӕ раиртаса ӕмӕ чи хъуамӕ сахуыр кӕна ӕмӕ фидарӕй зӕгъа сӕфӕм. Мӕ уыцы ахуыргонд дӕр ма нӕй, стыр хъыгагӕн. Ерӕз взаджы тыххӕй цы загътон, уый мӕ фӕнды ахизон уырдыгӕй литературон ӕвзагмӕ. Цыдӕриддӕр фӕдзырдтон ӕз, уыдон иумийаг ӕрмӕ литературон ӕвзаг схонӕн нӕй. Уыдон сты национ ӕвзаг, уыдон сты ныхасыздӕхтытӕ, уыдон сты диалекттӕ, дыууӕ диалекты, нӕ дыууӕ диалекты. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕцыфӕнды ныхасыздӕхт ма уа ӕмӕ кӕцыфӕнды дӕлныхасыздӕхт дӕр, ис дӕлныхасыздӕхтытӕ дӕр, алкӕцы ныхасыздӕхтӕн ис йӕхи дӕлныхас доджы дӕр, нӕ? Ӕмӕ уыдон та ӕнӕмӕнгӕй дӕр хынцын хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дӕр ӕмӕ ма ӕппӕт иннӕ диалектты ӕрмӕг дӕр конд у ныхасы мыртӕй. Ныхасы мыртӕй мах аразӕм дзырды хӕйттӕ. Дзырды хӕйттӕ аразӕм дзырдтӕ, дзырдтӕ махӕн сты хъуыдыимӕ ӕмӕ дзырдбастытӕ ӕмӕ сты хъуыдыйӕдтӕ. Ӕппӕт хӕуыдон мах цӕмӕй зонӕм ӕмӕ сӕ пайда кӕнӕм, уыдон цы вдисынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ цы амонынц, уый тыххӕй та адӕймаг хъуамӕ уа Стыр культурон адӕймаг. Бирӕ культурӕ ӕмбары дарӕсӕй. Ӕз та ӕмбарын хъуыдыйӕ. Ӕмӕ уӕртӕ уырыссаг стыр гуманист фыссӕг Чехов афтӕ зӕгъы, культурӕйы иууыл домбайдӕр мӕцъистӕй, дам, иу у дзырдарӕхст. Адӕймаг дзырдарӕхст кӕд уыдзӕни? Цы ранымадтон ӕз, уыдонӕй рӕстмӕ куы пайда кӕна адӕймаг, уӕд. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уӕлдӕр куыд загътон, афтӕ къуыхцы ӕвзаг ныл бафтыдис, ӕмӕ дарддӕр цы уавӕртӕ хъӕуы саразын ӕмӕ ӕрымысын, уыдоныл та кусын хъӕуы уӕртӕ нӕ разамонджытимӕ. Махӕн нӕ бон цы у, мах интеллигенци минӕвӕрттӕ стӕм, махмӕ финанстӕ нӕй, фӕлӕ бахатын хъӕудзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, абоны рабадтӕй дӕр ӕмӕ интеллигенци ноджыдӕр тынг стыр къордтӕ хъуамӕ сымбӕлой ӕмӕ ныхас кӕной ацы стыр проблемӕйыл. Дзырдарӕхстдзинад нӕ фыдӕлтӕн агуринаг нӕ уыдис. Уый диссаг у тынг. Уыдонмӕ нӕдӕр институт уыди, нӕдӕр сӕм университет уыди, нӕдӕр сӕм скъолатӕ уыди мӕ сабидӕттӕ. Фӕлӕ уыдон хъуыстой сӕ хистӕртӕй фарны ӕвзаг, диссаджы ӕвзаг. Ӕмӕ уыцы диссаджы ӕвзагыл кӕстӕртӕ дӕр ахуыр кодтой. Ӕмӕ-иу се хсӕнӕй рахицӕн сты дзырддзӕугӕтӕ ӕмӕ ӕхсӕны лӕгтӕ. Уыдон не взӕрстой сӕ материалон бӕркадмӕ гӕсгӕ, ома сӕ царды фӕрӕзтӕм гӕсгӕ, фӕлӕ сӕ ӕвзӕрстой сӕ хъуыды, хъуыды фарн ӕмӕ бӕркад кӕмӕн уыди бӕркадджындӕр йӕ хъуыды, хӕу афтӕ сӕвзӕрстой. Уыдон та-иу ӕнӕмӕнгӕй дӕр бафидауын кодтой туджджынты. Уыдон-иу ӕнӕмӕнгӕй дӕр бафидауын кодтой, чызгыскъӕфты куы рцыдис, уӕд кӕрӕдзимӕ цӕмӕй тугкалд ма рцӕуа, уыдон мӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ дӕр. Уыдон уыдысты тынг диссаджы зондджын хъуыды ӕмӕ куырыхон хъуыды чи хаста, ахӕм адӕймӕгтӕ адӕммӕ. Уыимӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕгъдау амонӕг ӕмӕ стыр уӕздан ахастыты адӕймӕгтӕ. Еры чызгыскъӕфты рӕстӕджы мах абон дзурӕм афтӕ, уӕртӕ да минӕвӕрттӕ барвыстой, уӕртӕ да фидауджытӕ барвыстой. Нӕдӕр дзы иу раст ӕмӕ нӕдӕр иннӕ. Уыдон сты дзурӕг. Дзурӕг адӕймӕгтӕ, уыцы ӕхсӕны лӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон нырма цӕй фидыд у, уыдон кӕд кӕрӕдзи ныхмӕ систы, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ нырма дзургӕ кӕной ӕхсӕн лӕгтӕ, ома дзырддзӕугӕ лӕгтӕ хъуамӕ дзургӕ кӕной се хсӕн. Ӕмӕ сӕ нырма хъӕубӕстӕ нӕдӕр бауагъта, хъӕубӕстӕ сымах махмӕ ӕрбауӕндыдыстут ӕмӕ нӕ ныххудинаг кодтат. Афтӕ-иу дыккаг цыдӕн та сӕ-иу айстой ӕрмӕстдӕр ӕрвадӕлты ӕвзонг фӕсивӕд ӕмӕ ӕртыккаг хатт ӕрмӕстдӕр бинонтӕ, ома хистӕртӕ чи уыди, уыдон сӕ райстой. Ӕмӕ хӕуцыран дзурӕг лӕгтӕ чи уыдысты, чи аскъӕфта, уыдон кӕй ӕрбарвыстой, уыдон зӕгъынц афтӕ: Сымах дӕр та уӕ фыдӕлты кардӕй рариуыгътат. Уый диссаг у тынг. Хӕуцы кардугъ дау. Уӕ фыдӕлты кардӕй рариуыгътат, ӕмӕ мах сымахӕй куыд фӕбузныг стӕм, уый радзурдыстӕм алы хъӕуы дӕр, ома кӕцӕй стӕм, зӕгъгӕ. Уыдон диссӕгтӕ сты. Абон уыдӕттӕ бынтондӕр мах ницуал уынӕм. Мӕ афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕрыздӕхӕм уыцы цардмӕ, уыцы цардуагмӕ ӕрыздӕхӕм. Ӕз дзурын уый, ӕмӕ ӕппӕт ацы хъуыдытӕ хъуамӕ хаст цӕуой фӕсивӕдмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы стыр архайд фӕсивӕдмӕ хӕссы чи фысджытӕ. Фӕсивӕдмӕ сӕ хӕссынц ахуыргӕнджытӕ. Интеллигенцийы иннӕ минӕвӕрттӕй афтӕ зӕгъон, ӕмӕ рӕстмӕ йӕ хъуыды равдисдзӕн иронау, ӕмӕ къуыхцы взаг нӕ уыдзӕн уымӕн, уый мӕн нӕ уырны, стыр хатыр мӕм бакӕнӕд алчидӕр. Чи зоны, чи зоны рӕдийын, ӕвӕццӕгӕн рӕдийын, уый гӕнӕн куыд и мӕ дзыппын мачиуал уа, фыссӕг ма ахуыргӕнӕг йеддӕмӕ. Фӕлӕ нӕу нӕ бон нӕ уырыссаг ӕвзаг. Дзырд хонӕм, дзырдмӕ лӕбурӕм, цӕмӕй нӕ хъуыды зӕгъӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ӕбуалгъы хъуыддаг у уый. Нӕ хатӕм, ӕхсӕнадӕй нӕ хатынц ӕвзаг кӕй сӕфы. Ӕмӕ уый та у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсӕнадӕн стыр ӕбуалгъы цау. Ӕмӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ирон адӕм абоны нымадӕй 700 000 сты, 1 миллион дӕр нӕма стӕм. Мӕ уыдонӕй, мӕнӕ ӕз цы домын адӕмӕй, ӕхсӕнады уӕнгтӕй, уый, ӕвӕццӕгӕн, 10% уыдзысты. Цӕгаты ӕмӕ Хуссар куы рбаиу кӕнӕм, уӕд уый ӕцӕгӕйдӕр у бафхӕринаг хъуыддаг ирон нацийӕн, ирон адӕмыхаттӕн. Цъус у, иттӕг цъус у. Ӕмӕ цӕмӕй уыдӕттӕ махӕн аразинаг сты ӕмӕ сӕ саразӕм, уый тыххӕй та хъуамӕ кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууӕм ӕмӕ кӕрӕдзи бамбарӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн ис телеуынынад, махӕн ис радио, махӕн ис театр, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъын, Чехойты дугъаудам схӕццӕ сты, афтӕ схӕццӕ стӕм. Иутӕ дзы иуырдӕм ӕнцайынц, иннӕтӕ иннӕрдӕм ӕнцайынц, аннӕтӕ бирӕ хатт фехъусӕн ис афтӕ, зӕгъгӕ, литературон ӕвзаг мӕнӕ нӕ амонӕг загъта, дыууын цыппӕрӕм азы йӕ кӕй райстой, ӕмӕ йӕ дыууын ӕвдӕм азы та фидар скодтой ӕртыккаг съезды, ӕмӕ йӕ 34-ӕм азы та Мӕскуыйы Централон комитеты пленумы сфидар кодта. Уый уыдис Къостайы уацмысты взаг. Мӕ Къостайы уацмысты взаг уымӕн нӕ равзӕрстой нӕ интеллигенци, сӕ нӕ афтӕ куы зӕгъӕм, сыгъзӕрин интеллигенци. Уыдон уыдысты стыр ахуыр адӕм, адӕймӕгтӕ. Ӕмӕ равзӕрстой сӕрмагондӕй хацы цыгӕнаг ныхасыздӕхт. Уый у йӕ арфӕйы уацмысӕн. Фӕлӕ дзырд цы нывдызта, цы фарны хъуыдытӕ хаста, Уый у Къостайы ӕвзаг, уый у аивдзинад, уый у хъӕздыгдзинад. Ӕмӕ уый цы сарӕзта, уыцы чысыл ирон фӕндыры цъус уацмыстӕй, уый ӕвӕццӕгӕн 15 томы мӕ 100 томы куы ныффыссӕм, уӕддӕр нӕ бантыста никӕмӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн никӕмӕн. Уымӕн фӕзӕгъӕм абон, Къостайы уацмыстӕй иу дзырдмӕ дӕр бавналӕн нӕй. Нӕ бон ӕй нӕ бауыдзӕни, ӕндӕр дзырдӕй йӕ баивай. Афтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм, ме хъуыды фесӕфдзӕни, бынтондӕр фесӕфдзӕни суӕд. Фидар у ӕндон, ӕндон цӕнгӕт. Ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, раст бакодтой, уымӕн ӕмӕ йӕ зыдтой уыцы ахуыр адӕм, уырыс сӕхӕдӕг кӕй равзӕрстой Лермонтов ӕмӕ Пушкины уацмысты взаг. Мах Къостайы ӕвзаг равзӕрстам. Къостайы 1902 азы ныффыста, Евангели ногӕй тӕлмац кодтой къамис, ӕмӕ уырдӕм доклад ныффыста. Ӕмӕ зӕгъы афтӕ, ма фӕрӕдиут, ӕркӕсут ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕрмӕгмӕ, ӕмӕ мӕнӕ ныхасыздӕхтытӕ куыд дзурынц, уыцы ӕрмӕгӕй дӕм мацы бацӕуӕд. Зӕгъӕм, Хуссардам дзурынц шы ӕмӕ жы, цы ӕмӕ дзыйы бӕсты. Фыст у хӕуи доклады. Ӕмӕ, дам, урстуалтӕ та дзурынц цы ӕмӕ дзы, цы ӕмӕ дзыйы бӕсты. Мӕ дзырдтӕ дӕр хӕссы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хе мӕнӕ, дам, сӕхи аристъаграттыл чи нымайы, уый зӕгъы Куырттаты коймӕгтӕй. Уыдон та, дам, цыппарӕм хъӕлӕсоны ныззылын-мӕлын кодтой, зӕгъгӕ, цымӕ дзы ахизын кодтой сымӕ-зымӕ, ӕмӕ цымӕ дзы та рахизын кодтой цымӕ-зымӕ. Хирӕ абон Цӕгат Ирыстоны дӕр афтӕ зӕгъын, уымӕ уым хуыздӕр уавӕр, стыр хатыр мын бакӕнӕд. Нӕ уым дӕр хуыздӕр уавӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕз иу нӕ бауырндзӕнис, ӕз дӕр уырыссаг ралӕвӕрдтӕм кӕсын ӕрмӕстдӕр ног хабӕрттӕм, дӕр ницӕмӕ. Кӕсын нӕхи телеуынынадмӕ, кӕсын Цӕгат Ирыстоны. Ӕз ӕй хъуамӕ зонон, мадӕн цӕмӕй улӕфынц, цӕмӕй цӕрынц, цы хъуыдытӕ сӕм ис, уый ӕз хъуамӕ зонон уӕдӕ куыд. Ӕмӕ мӕм стыр дисы фтауы, Нарты кадджытӕ куы фӕкӕсынц, цардистытӕ, уӕд дзы чи кӕцы комӕй рацыдис. Хӕуцы коймаг ныхасыздӕхтылӕй кӕсы, уый у диссаг тынг. Иууыл, ӕвӕццӕгӕн, раппӕлинаг дӕр сты уӕлладжырӕгтӕ. Уыдонӕн уӕддӕр цымӕдзийыл лӕууынц, фӕлмӕн цымӕдзийыл лӕууынц. Ӕмӕ хӕрз чысыл афтӕ цымӕдзы ыздахынц, мӕнӕ урстуалтӕ куыд ыздахынц, мӕн Нары зылдӕ куыд ыздахы, афтӕ сымӕ-зымӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, мах арфӕйы пил куы дзурӕм, уӕд ӕрмӕстдӕр ацымхъӕлӕсонты кой нӕ хъӕуы. Уыдон астӕмхъӕлӕсон сты ӕмӕ ӕдзухдӕр кӕнынц ивгӕ. Иу 500 азы фӕцӕр иу уавӕры, сте тохизи иннӕ уавӕрмӕ, 1000 азы херын кӕсут, афтӕ чысайнаг цы ӕмӕ дзы афтӕ ӕрхӕццӕ ис. Уый равзӕрдис ӕмӕ жие. Ӕмӕ абон мах афтӕ ӕнхъӕлӕм, уыдон бынтондӕр афтӕмӕй райгуырдысты. Цӕуыл дзурӕм сӕ астӕуккаг ӕнусты равзӕрди хӕуи, хӕуцы сымӕзы чысайнаг ныхасыздӕхты, фӕлӕ дзы баззади кӕцыдӕр дзырдтӕ уыцы сыдӕрмӕ, уыцы жыдӕр. Мӕ сӕ дзурӕм сом дӕр, хъус дӕр, бос дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт ацы хъуыдытӕ ӕз уымӕ хӕссын, ӕмӕ йӕ адӕм чи зоны афтӕ ӕнхъӕлынц, мӕнӕ сӕ чидӕр чысайнагау дзурын кӕны, бирӕтӕ интеллигенцийӕ, бирӕтӕ кӕрӕдзимӕ дзургӕ, фӕзмгӕ дӕр бакӕнынц. Мӕнӕ цы-цы-цытӕ афтӕ, афтӕ. Уый у культурӕ цы адӕймагмӕ нӕй, хӕ уый у ахӕм адӕймаг. Сте дӕр хынджылӕгӕй нӕ, фӕлӕ серьезон ӕгъдауӕй. Мӕ бирӕ хатт ӕз ныхъхъуыды кӕнын хӕуыл, кӕддӕр ныстыр ахуыртӕ иу ныффыста 94 азы Соросы фондмӕ проект. Литературное произношение в Южной Осетии это шокающее. Ӕз ын йӕ ном нӕ дзурын, бирӕтӕ зонынц тынг, ӕмӕ мӕ нӕдӕр хъӕуы зӕгъон ын йӕ ном, фӕлӕ уый у тынг стыр рӕдыд. Мӕ ӕз йемӕ куы ныхас кодтон, уӕд мын афтӕ зӕгъы, ӕмӕ, дам, семӕ зил куы ныффыстаиккой, зӕгъӕм, тексттӕ, дины тексттӕ, мӕн дӕр ахӕм. Уымӕ уымӕн дӕр дзурӕг уыдаид, уӕд куы ӕвзӕрстаиккой литературон ӕвзаг, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ равзӕрстаиккой, кӕд семӕ жы хуыздӕр уыдысты, ӕмӕ хуыздӕр нӕ, фӕлӕ рӕстмӕ дӕр уыдысты, уӕд. Фӕлӕ иугӕр Къостайы уацмыстӕ махӕн ӕрцыдысты фыст цӕгӕног ныхасыздӕхтыл, ӕмӕ дзырды хъуыды у стыр фӕрнджын ӕмӕ бӕркад, хъӕздыг ӕмӕ аив, уӕд махӕн абон ницы бар и бынтондӕр, мӕ мах уыцы ӕвзагӕй ма пайда кӕнӕм. Зӕгъынц мӕнӕн афтӕ, театр, дам, цӕгаттаг ныхасыздӕхтыл дзуры уымӕн, ӕмӕ, дам, уый у сценӕйы ныхас. Ӕз уӕ фӕрсын, уырыссаг мӕнӕ Къубаны цы уырыссӕгтӕ сты, уыдон къоцоптӕ хонынц, они цокают. Уартӕ Уралы рдыгӕй цы уырыссӕгтӕй, уыдон нӕдӕр бамбардзыстӕм мах диалект нӕ ныхасыздӕхт у. Фӕлӕ иу адӕймаг дӕр сценӕмӕ куы рахизы, кӕд фольклорон нӕ у, уӕд дзуры литературон уырыссаг ӕвзагыл. Махӕн у сӕфт Хуссар Ирӕн. Стыр хъыгагӕн. Сӕфт уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ мах ӕвзӕр адӕм стӕм. Уый тыххӕй, ӕмӕ махӕн нӕ хъӕлӕсонтӕ сты тынг фидар ӕмӕ тынг тымбыл Хуссар Ирӕн. Уӕлдайдӕр уӕлӕ Къуыдаргомы уыцы ран фидармӕ хъӕбӕр сты тынг хъӕлӕсонтӕ тымбыл. Нӕ? Мӕ уый дзырды мидӕг мелодикӕ цу тоны ӕзмӕлд хъӕлӕсоныл. Ӕмӕ ӕзмӕлы фидарӕй ӕмӕ хъӕбӕрӕй. Ма афтӕмӕй дзырд рагӕпп кӕны фидарӕй ӕмӕ хъӕбӕрӕй. Мӕ иннӕ дзырдимӕ нал вӕййы бастдзинад. Ӕмӕ дзырдбастӕн та нӕмӕнгӕ дӕр хъуамӕ у бастдзинад, ӕрмӕст дзырдбастӕн нӕ, фӕлӕ хъуыдыйад дих кӕны хӕйттыл, ома синтагмӕтыл. Мӕ уыдон хъуамӕ лӕвӕрд цӕуа иу хъӕлӕсогӕй хъуамӕ зӕгъа, иу мелодикӕ сӕ хъуамӕ уа хауцурон нӕмӕнгӕй дӕр уыдон мидӕг. Ӕмӕ уый нӕ къухы не фты, уымӕн ӕмӕ мах университеты цы бакӕсӕм, не студенттӕн куыддӕр сӕ нысан райсынц, афтӕ сӕ ӕрбайрох вӕййы. Мӕ уым та ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр куыст хъӕуы. Куыддӕр ӕвӕццӕгӕн лингофонон кабинеттӕ бакӕнын хъӕуы. Загътон ӕй ӕз ӕртадзырон мӕнӕ ректорӕн. Бакӕнын хъӕуы журфакӕн дӕр мӕ ирон филологийӕн дӕр, уырыссаг филологийӕн дӕр бакӕнын хъӕуы лингофонон кабинеттӕ. Цӕмӕй уыцы ран нормӕтӕ сывӕрӕм, куыд ӕмбӕлы афтӕ дзура, чи дзура хӕуи, ӕмӕ уыцы нормӕйыл ахуыр кӕнӕм мах нӕ фӕсивӕды. Ирон ӕвзаг мах не рӕмысыдыстӕм. Мӕнӕ искӕмӕн куы зӕгъай, Къоста чи уыдис, гӕрзтӕ ме студенттӕ дӕр. Мӕсти ахуыргӕнджытӕ агӕпптӕ ласынц мӕ уым дӕр афтӕ фӕхъуыды кӕнынц. Уӕдта зӕгъдзӕн ирон ӕвзаджы бындурывӕрӕг. Къоста ирон ӕвзаджы бындурвӕрӕг нӕ уыди, фӕлӕ ирон литературӕ, аив литературӕйы бындурвӕрӕг уыдис ӕмӕ стӕй уыимӕ ссис литературон ӕвзаджы бындурвӕрӕг дӕр. Цӕмӕн афтӕ рауади? Ныр мах фӕдзурӕм ӕртӕккӕ дӕр цыди дзырд, Къоста, дам, афтӕ загъта. Къоста цӕмӕй зӕгъӕм, абон ын йе мдзӕвгӕтӕ мах мыхуырӕй куыд уынӕм, куыд дзурӕм нӕ, куыд зарӕм нӕ, мыхуырӕй сӕ куыд уынӕм, цӕмӕй сӕ афтӕмӕй федтаид йӕхӕдӕг, уый тыххӕй сӕ иу ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хӕттыты рафыста ӕмӕ сӕ бирӕ хӕттыты барстаид кӕрӕдзиуыл алы ныхасы мӕнӕрдӕбон загътай диалектыл. Махмӕ дыууӕ диалекти ӕндӕр нӕм нӕй ирон диалект ӕмӕ дыгурон диалект. Фӕлӕ йӕ бирӕ ӕрмӕст афтӕ зӕгъ ахуыргондтӕ, уеддӕмӕ дын кӕд йӕ хӕдзары бинонтӕ цы ӕвзаг нӕ зонынц, ма афтӕ дыгъал-дыгъул кӕуыл кӕнынц, уый дӕр диалекттӕ схондзӕнис. Махмӕ Диалекттӕ не сты нӕдӕр чысайнаг диалект у, нӕдӕр къуыдайраг, нӕдӕр цъалагоймаг, нӕдӕр туаллаг бафтӕ. Уыдон иуылдӕр сты ныхасы здӕхтытӕ. Мӕ Къоста уыдон тынг дзӕбӕх фӕбарста кӕрӕдзиуыл. Тынг хорз сӕ ӕмӕ тынг хорзӕй равзӕрста. Уый уымӕн фыста, куы уагътой Библи, уӕд ма ома ма схӕццӕ кӕнут, миййаг, ма ӕрауадзут ӕвзӕр. Еныр Къоста бирӕтӕм афтӕ кӕсы, набарста мӕ на хъуыды кодта, уый сидзӕргӕс куы фыста, уӕд на хъуыды кодта, кӕнӕ фалӕрдыгон ныхасы ирон ныхасы здӕхтыл, кӕнӕ чысайнаг ныхасы, кӕнӕ къуыдайраг ныхасы, кӕнӕ ма бон куы ралӕууӕм, мӕ куы фӕзарӕм, зӕгъӕм, нӕ зарджытӕ махӕн тынг хӕццӕ сты. Бынтондӕр афтӕ сӕ схӕццӕ кодтой, чи сӕ зары, уыдон. Ӕмӕ адӕймагмӕ нал фӕцӕуы хъусын, гӕрстӕмӕй иронау дӕр нӕ вӕййынц, фӕлӕ алы зарӕггӕнӕг йӕхӕдӕг сӕ мессымӕ дӕр дзырдтӕ батъысса. Чысайнаг дзырдта мӕ Къоста чысайнагау фыста, чысайнагау нӕ фыста, нӕ, иронау фыста. Ӕмӕ иронау куыд рӕсугъддӕр уыди, афтӕ фыста. Чысан ма дын дӕр дзырдтӕ дӕр фӕфыссынц, мӕ мӕнӕ куыд загъта ныхасгӕнӕг, бирӕ дзырдтӕ фыссынц, мӕ джетӕ дӕр нӕ дзы хъӕуы, фӕлӕ фӕлӕ дзурынц, стӕй джетӕ дӕр дзурынц, уымӕн ӕмӕ куы ивта ӕмӕ цыгӕнаг ныхасы здӕхтмӕ куы хызтысты, уыдон барӕй нӕ хызтысты, мӕ барӕй нӕ сарӕзтой. Уый сӕ рӕстӕг ӕрдомдта афтӕ, уый сӕ ныхас цард сӕ ӕрдомдта. Уӕд, уӕд уыдон нӕ ивтой. Мӕ сӕ Къоста цӕмӕн аивта? Уымӕн ӕмӕ уый зыдта раст куыд у, уый, уымӕн ӕмӕ сӕ уый фӕбарста раст куыд у, уый. Мах ныртӕккӕ нӕм бирӕтӕ рагӕпп кӕнынц мӕ дзурынц, гыццыл ма бахъӕуа, фыссын дӕр райдайой, фале дӕр, мам дӕр, жытӕмӕ, шытӕмӕ, чытӕмӕ. Фысджытӕ цӕгӕй чи, чи уыди фыссӕг ӕмӕ цӕгӕй чи, уыдон иууылдӕр дзырдтой, цӕг фыссӕг чи уыди. Ӕз иннӕтӕй нӕ дзурын. Иууылдӕр дзырдтой литературон ӕвзагыл. Уымӕн ӕмӕ уыдон тынг хорз зыдтой, Къоста цӕмӕн фыста уыцы ныхасыздӕхт? Уымӕн ӕмӕ уыдон тынг хорз абарстой уыцы ныхасыздӕхтытӕй чи хуыздӕр у. Кӕд ирон адӕм мӕ хъуамӕ уӕм, ууыл никуы фӕдызӕрдыг дӕн, нӕдӕр дызӕрдыг кӕндзынӕн, фӕлтау уадзмӕ мӕлгӕ кӕнон. Фӕлӕ ирон ӕвзаг уыдзӕнис. Мӕ цалынмӕ ирон ӕвзаг уайына, уӕдмӕ хацы зарӕггӕнджытӕ сӕ зарджытӕ нал зардзысты. Куыддӕр ахизӕм дзӕбӕх ӕмӕ рӕмбарӕм нӕхи ӕмӕ литературон ӕвзагы дзурын райдайӕм. Мах махтӕ кӕсмӕ уырыс иуылдӕр уӕлӕ Мӕскуы куыд цъыбар-цъыбур кӕнынц, афтӕ дзурынц. Мӕскуы иу у, фӕлӕ ма сисӕм нӕ фыццаг профессор Ӕлборты Барысбийы куыстытӕ, зонадон куыстытӕ. Мӕ сӕ ӕркӕсӕм. Барысби фыста уыцы, зӕгъӕм, кӕцыдӕр ком, кӕцыдӕр зылд Уырысы. Куыд дзурынц, уый сӕ ныхасы здӕхт куыд у, ӕмӕ дзы иуылдӕр уыдысты ӕндӕр мӕндӕртӕ. Фӕлӕ уый тыххӕй уырыс ӕй ничи аивта, мӕ уыцы ныхасы здӕхтыл дзурын ничи райдыдта. Уыдон сӕрмагондӕй равзӕрстой Пушкины взагмӕ литературон ӕвзаг. Мӕ сӕ литературон ӕвзагыл сӕ хъуыддӕгтӕ ууыл аразынц. Ӕгӕрыстӕмӕй ма уый байхъусӕм, кӕцӕйдӕр дзуры, зӕгъӕм, стыр горӕттӕй дӕр уӕд, Ленинградӕй дӕр уӕд мӕ Псковӕй дӕр уӕд, мӕ Дзӕуӕджыхъӕуӕй дӕр мӕ кӕмдӕрты. Ӕмӕ фӕзыны ныхасы здӕхтыл фӕзыны ӕндӕр хай ӕндӕр ныхасы здӕхтыл схъомыл и. Уымӕн ӕмӕ сыгъдӕг уырыссагау нӕ фӕдзуры. Фӕлӕ уый тыххӕй уырыс сӕ литературон ӕвзаг ивынц. Мӕнӕ театр у ӕви Искуы ныхас куыд ӕмбӕлы, афтӕ телеуынынад у ӕви радио у, хъуамӕ хӕсджын сты ӕмӕ дзурой уыцы взагыл. Ма йӕ хъуамӕ не взаг ма хъуамӕ хӕццӕ кӕна. Уымӕй хӕццӕ кӕна мах мӕ марӕм нӕ наци. Мӕ наци марыны бар никӕмӕн ис. Ӕгӕрыстӕмӕй уый у наци куы фидиссаг кӕна, уӕд ахӕм хабар. Мӕнӕ уыцы хабӕрттӕ махӕн бар никӕмӕн уыди, никӕмӕн дӕр уыдзӕнис, хъуамӕ йӕ зонӕм ӕмӕ хӕст кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ бон цас ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ иуылдӕр дзурдзыстӕм литературон ӕвзагыл. Афтӕ никуы вӕййы. Куы йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ уырысмӕ дӕр афтӕ, англисмӕ дӕр, алкӕмӕ дӕр. Фӕлӕ нӕ бон цас у, уыйбӕрц хъуамӕ не взаг сыгъдӕг кӕнӕм, ӕмӕ уыйбӕрц хъуамӕ уымӕй ӕрмӕстдӕр сыгъдӕг кӕндзысты нӕ удтӕ, уымӕй кӕрӕдзи уарздзыстӕм фылдӕр. Ибон мын чидӕр афтӕ зӕгъы, ног азмӕ арфӕ кодтам афтӕ. Ӕз къуыдайраг дӕн, ды та чысайнаг дӕ, фӕлӕ дарддӕр бирӕ уарзын. Мӕ афтӕ зӕгъынц, дӕ бирӕ уарзын. Иуи ӕз чысайнаг нӕ дӕн, фӕлӕ сӕм зӕнтӕхуды кӕнынц, цы кӕй дзурынц, мӕ уый тыххӕй дзурын. Ӕз далӕ Тырсыйӕ дӕн ӕмӕ уырдыгӕй ралыгъдысты мӕ фыдӕлтӕ. Фӕлӕ ис иу хабар, хъуамӕ стӕм ирӕттӕ ӕмӕ уарзӕм нӕхи дӕр ӕмӕ не взаг дӕр. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн фидисы хуызы ма хъуамӕ дзурӕм, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕрӕдзийы уарзӕм. Фӕлӕ хъуамӕ зӕгъон, мӕхицӕй мӕхӕдӕг ӕфсӕрмы кӕнын хатт ирон дзурын куы райдайын, уӕд. Ныр мӕ фӕнды зӕгъын нормӕйы нысаниуӕгӕн. Конституци у алы паддзахад дӕр йӕ сӕйраг закъон. Мӕ цыппӕрӕм хай хайӕ схонон статьямӕ нӕ фӕнды зӕгъын. Цыппӕрӕм хай фыст ис Хуссар Ирыстоны дыууӕ взаг ис, дыууӕ литературон взаг, уырыссаг ӕмӕ ирон. Уыдон сты дыууӕ дӕр ӕнӕмӕнг сӕ хъуамӕ ахуыр кӕной, нӕ ӕхсӕнад ууыл куса ӕмӕ дыууӕ взагыл дӕр раст дзурой. Уымӕн та хъӕуы нормӕтӕ. Норма куыд арӕзт цӕуы, бахатыр мын кӕн, теори бахиздзӕн, дыууӕ ныхасӕй загъта, фӕлӕ теоримӕ гӕсгӕ норма арӕзт цӕуы дыууӕ хъуыддагыл. Фыццаг, куыд пайда кӕнӕм царды мидӕг, хауӕй хуыйны узус. На международном языке, извините за русский язык. Узус. Алы бон цӕмӕй пайда кӕнӕм, уый узус. Ӕмӕ дыккаг та у закон. Это правило, я говорю по-русски, это установки, кӕцытӕ аразынц ӕхсӕнадӕн йӕ ахуыргӕндтӕ, фысджытӕ, культурӕйы кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хӕуцы дыууӕ хайад куы нӕ уа, уӕд норма не сырӕздзӕн. Афтӕ рауади махӕн нӕ историкон хъысмӕт. Ӕмӕ иутӕ хохӕн иуырдыгӕй фӕцардысты, иннӕтӕ иннӕрдыгӕй. Мӕ уый у алы ран дӕр проблемӕ. Ӕрхастам иу цӕвиттон. Испанийы разӕрди сакъадахы рдӕгыл да, ӕрдӕг сакъадахыл. Это Пиренейский полуостров. Ӕмӕ стӕй апырх сты испайнӕгтӕ, португайлӕгтӕ, мӕ Америкӕйы ӕрцардысты. Мӕ сырӕзти дыккаг вариант дружбайӕн. Алцӕмӕй не сты хицӕн, фӕлӕ цыдӕртӕ хъӕлӕсонтӕй дӕр, хъӕлӕсонтӕй дӕр, интонацийӕ дӕр фӕхицӕн сты. Семантикӕ дӕр хъуыдыйӕн йӕ мидис, дзырдӕн йӕ мидис дӕр фӕивта. Уыдон хуыйынц дыууӕ национ вариант. Пиренейский вариант, южноамериканский вариант или латиноамериканский. Мах уӕдӕ цъус афтӕ рауади. Хицӕнтӕ кӕй цардыстӕм, уый тыххӕй цыма дыууӕ норма сырӕзти, фӕлӕ нӕхъӕн ӕвзаджы мидӕг нӕ, фӕлӕ цыдӕр хӕйттӕ. Зӕгъӕм, хъӕлӕсонтӕ, да, иуылдӕр ауыл дзурӕм, нӕ, с, з, ви, ш, ж. Мӕ уайтагъд куы фӕтыхсӕм ӕмӕ дугъы ӕрхӕссӕм, йӕ дзырдты рымысӕм йӕ ныхас. Ш ӕмӕ ж чи сты, мӕ ц-мӕ з. Йе ц ӕмӕ з цъусгай-цъусгай зарӕджы хъӕбӕрдӕм, уыцырдӕм ахызтысты ш ӕмӕ ж-мӕ. Ерӕн цъалагом дзурынц ц ӕмӕ з, фӕлӕ мӕм цъус фӕхӕццӕ кӕн ш-мӕ з. Знон, дысон, слышите, да, это ш? Хави басуца амоны, уымӕ ввахс лӕууы. Ерын Дзӕуджыхъӕуккаг дзырды вариант ис ахӕм ӕзнон, ӕхсар. Ӕмӕ уый рӕсугъддзинад нӕ дӕтты ирон ӕвзагӕн. Хъыгӕй дары цъус. Се хсӕнмӕ, же хсӕн ныххауынц иннӕ мыртӕ. Мӕ кӕмдӕр фесӕфынц. Ирон нормаль дзурӕм. Иронау фӕлмӕн фонема нӕу. Фӕлмӕн дзырдмӕ дзурӕм дидинӕг, нӕ? Диссаг. Дзӕуджыхъӕуы нормаль фӕзынди дидинӕг ӕрбацыди, ацыди. Ӕркӕсы уыдонмӕ. Фӕндыр фӕхъуыды кӕнын дӕр ӕй не сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Ацыди, нӕ бур нӕм нӕ хъусы. Йе уыцы хӕсты тыххӕй зӕгъын, цӕмӕй уыцы дыууӕ хӕсты хӕст кӕнӕм ӕмӕ дыууӕ ӕвзагыл сдзурӕм, уый тыххӕй хъуамӕ уа стыр куыст, иу ӕхсӕнады хӕс. Цы хуызӕн хӕс у? Политикон хӕс у. Никӕй ӕрцахстысты раст кӕнӕ дзурӕуат, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы ахӕм ӕхсӕнады хайады нӕ сӕвӕрд схуыдта хорз. Дыккаг еныр уый уымӕ йӕ интонаци. Уый дӕр норма у, ууыл бирӕ кусын хъӕуы. Нӕ Зоя бахахх кодта. Тынг ер мамӕ фӕхъыг уыд, фӕлӕ цӕмӕй норма куса ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй кӕмӕн и хӕс? Хӕдзарӕй дӕр хъуамӕ райдайа, уӕздан хӕдзары сывӕллӕтты взагыл кусын хъӕуы, стӕй скъолайӕ фӕрхудтӕ кӕнын бахатыр кӕнут, фӕлӕ стӕй ахуыргӕнӕндӕттӕ музыкалон кӕм нывгӕнӕн алы ран дӕр хъуамӕ уӕддӕр ахуыргӕнӕг стӕй куыстуӕтты куыстуӕтты взагмӕ ничи ничи дары хъус куыдфӕнды сдур куыдфӕнды йӕ бахыл кӕцыфӕнды дзырд равзар ауыл тынг кусын хъӕуы куыстуаты дӕр хъуамӕ дзы уа культурон уавӕры вӕрд мӕм афтӕ кӕсы, мӕ чи сет кӕны. Тынг бирӕ хъусдард хъӕуы мӕ. Мӕ фӕнды зӕгъын, мидисджын хъуамӕ уа, скъолайы цы предметтӕ амонынц, уыдон, ӕвзаг. Мӕгуыр у тынг. Ирон ӕвзаг у хъӕздыг, куыд иннӕ ӕвзӕгтӕ, афтӕ нӕ кӕсы, афтӕ у. Кӕмдӕр цыдӕр дзырдтӕ нӕ фаг кодта, цыдӕр, фӕлӕ йӕ райстам. Уеду, фӕлӕ йӕхӕдӕг мӕгуыр нӕу, фӕлӕ дзы пайда кӕнын нӕ зонӕм. Дыууӕ ӕвзагӕй хи нал хицӕн кӕнӕм ӕмӕ сӕ схӕццӕ кодтам. Мӕ равзӕрди цыдӕргъуызон ахӕм диссаджы ӕнӕкультурон дзырд никуы и, ныхас никуы и. Зӕгъӕм, инновационтӕ скъолайы ничи амоны, Фатима Германы чызг. Ауагътон эксперимент. Уырыссаг хайады дӕр, ирон хайады дӕр. Фӕндзӕм курсы мын уыди. Уырыссаг зӕгъут, кӕцы аз райгуырдтӕ, кӕцы мӕй, кӕцы бон. Зӕгъдзыстӕм раст. Мынӕй ратӕлмац кӕнынмӕ мынӕй ирон зӕгъут. Ӕз райгуырдтӕн 1937. Уый у нӕхъӕн адӕмӕн амынд ӕрцыди. Ӕстӕм ирон пайда кӕны ирон хъуыддагӕй. Да, да, нымӕцонтӕй. Хӕвиса бацахуыр кӕны скъолайы. Ирон сектор скодтой. Фӕндзӕм курсы мын куы ранымадтой, фыццаг курсы дӕр Цы кодтат? 1900 нӕ зонут. Иу иу ӕрхастон ӕви. Цы взагӕй пайда кӕнӕм, хауй хуыйны. Макаронический язык, когда слово русское, а другое осетинское. Мӕн спринимать кодта ӕвзӕр. Чидӕр кӕмӕдӕр цыдӕр дзырд, цыдӕр ныхас скодта, йӕ зӕрдӕмӕ фӕци, ӕвзӕр мӕ спринимать кодта. Институтмӕ мӕ не спринимать кодтой. Ӕз спаступать кодтон. Ну, зӕрдӕ суынгӕг вӕййы, афтӕ дзурӕн нӕй, уый у бынтондӕр ныллӕг культурӕ вдисӕг. Гермия дзырдмӕ ма рацӕуӕт, ӕз ирон ӕвзаджы специалист нӕ дӕн, фӕлӕ ӕнкъарын. Кӕмӕн ма ис стыр хӕс? Телеуынынадӕн, театрӕн, нӕ скъолатӕ уыдон зӕрдӕ цӕуы. Нӕ телевиденийӕн цъус хъуамӕ бауайдзӕф кӕнон, ма фӕхыл кӕнут. Мӕн афтӕ фӕнды мӕ хуыздӕр уа. Афтӕ мӕ фӕнды сымах ӕвзӕр хуыздӕр. Куы йӕм хъусын изӕрыгон, уӕд сулӕфы фыццаг мӕ хъусын райдайын. Иу-дыууӕ минуты фӕстӕ мын уӕлдӕф нал фаг кӕны. Цӕмӕн изӕрут? Алы взаг дӕр уылӕнтӕй арӕзт у, мӕнӕ Зои загъта. Интонаци, мелодика. Хадо райдайынц раст рӕхдзурын, мадӕр басулӕф, мадӕр ӕндӕр. Мӕ нал фаг кӕны. Перехожу на русский, я начинаю задыхаться. Говорят прямой линией. С этой точки зрения перешла на русский, извините меня, потому что можно говорить, наверное. Когда на севере слушаешь передачу, то радуешься. Есть паузы, есть остановки, есть волнообразное движение фразы, есть концовка. Наши дикторы, я не называю фамилии, они хорошие люди, они старательно работают, но и уважаемый Мелитон говорил, и говорил, что интонирование фразы очень важно, что мы их уважаем. Но надо уважать зрителя своего. Начинать прямой линией. Как начали произнести, так и заканчивают. Это самая ужасная черта. Вторая. Первое – это двуязычное комбинирование неправильное. И второе – это неправильное интонирование, скучное. Есть еще другие отличия, но не будем о них говорить. Задача состоит в том, чтобы общественность обратила очень серьезное внимание на том, кто, где, как говорит. Театру Театрова, школе Школова, как говорят мои неологизмы, и дома. Хӕдзары ахӕм ныхас фӕкӕнынц мӕ худинаг ӕркӕсы. Это ныххау дӕ бынат, это афтӕ кӕн, фӕлдыс фӕу. Цы у уый? Алы хатт хауи дзурынц. Хаусы ныхас фехъуса кӕрты дӕр. Цинтыл куы фӕцӕйхизай, уӕддӕр алы ран дӕр. Бинонтӕ дӕр тынг хорз, хорз хъусдард не сты сӕ бинонтӕм. Мад ӕмӕ фыдитӕ. Ерын театр. Театрмӕ цӕмӕй цӕуы, уый тыххӕй хъуамӕ ахӕм мидисджын уа йӕ куысты, йӕ репертуар, да? Ахӕм куыстыл хъуамӕ цӕуа мӕ цӕвиттойнаг нӕхъӕн ирон адӕмӕн. Афтӕ нӕ? Йедер афтӕ куы дзурынц, мах театр зӕгъгӕ афтӕ дзурӕт, фалӕрдыгон та афтӕ дзурӕт, афтӕ ахӕм ныхас. Ер зӕгъӕм, Малый театр в Москве говорит по одному, Вахтанговский по другому, а третий по третьему. Можно представить себе такое? Нет. Театр является законодателем моды и законодателем правил. Я уже перешла на русский язык, потому что общетеоретически. Василий Иванович свои работы на каком языке писал? На русском. А вся система уже объясняется на осетинском. Поэтому я себе позволила подражать ему и перейти на русский язык. Вот. И поэтому театр, давайте поставим вопрос. Мы же не потому собрались, чтобы обменяться мнением, а какие-то вопросы поставить. Как быть? Театр на каком уровне языка литературы, на каком варианте, будем говорить так, северо-осетинском варианте или южно-осетинском, шокающем или там. Мы сказали, что наш язык какой? Сокающий должен быть, да? Установка была такая, была в прошлом. На каком языке? Я бы хотела почитать. Я тоже бы хотела почитать. В школе мне надоедали. Сокающий, сокающий. Единственное, что. Есть большая проблема. Для этого что нужно делать? Для этого надо проводить научные конференции для учителей, для работников телевидения. На телевидении должен быть литературный работник, который очень хорошо владеет языком. Когда-то разве Каиров не вел, а сейчас нет. Где он, этот человек, который носитель языка? Ни одного театра, ни в одном мире нет, где бы не было литературных работников. Ни одного телевидения нет. Вы знаете, при советском телевидении наказывали за малейшее нарушение нормы. Ӕз сывӕллӕттӕн дӕр Тамерлан афтӕ дзурын, цы у литературон ӕвзаг? Литературон ӕвзаг у кӕцы ахӕм ӕвзаг, кӕцы нацийы иу кӕны. Ӕмӕ дӕ сывӕллонӕн нӕ зӕгъдзынӕ, уый раст у, сывӕллӕттӕ хӕдзарӕй ӕрбацыдысты скъоламӕ, мӕ сӕ разы сӕвзӕры мӕнӕ программӕ куы фӕзынди малусӕг, уӕд фӕхуыздӕр и, сабидонӕй-иу цӕттӕйӕ рацыдысты. Фӕлӕ-иу сывӕллӕттӕм нӕ хъардта цы литературон ӕвзагмӕ. Афтӕ дӕр-иу загъта, мӕ цӕйӕ цӕмӕн дзурӕм? Фӕлӕ цъусгай-цъусгай фыццаг кълас, дыккаг класс сахуыр вӕййын байдыдта ӕмдзӕвгӕты фӕрцы, радзырдты, аргъӕутты фӕрцы. Мӕлӕ сӕмбӕлынц ерын къуыдайрагау чи дзуры, уый тыххӕй цӕйӕ не сдзурын кӕндзӕн литературон ӕвзагыл, фӕлӕ цъусгай-цъусгай ӕз мӕ урок куы уадзын, уӕд иуылдӕр литературон ӕвзагыл дзурын, мӕ сывӕллӕтты дӕр мӕ урокыл нӕ уадзын. Фӕлӕ хистӕр кълӕсты сывӕллӕттӕн абоны боны мӕ практикӕйы бауадзын се дӕр дзурын. Цӕмӕн? Ӕз фӕтӕрсын уымӕ, йӕ хъуыдытӕ ма сыгъдӕг иронӕй радӕтта, сыгъдӕг иронӕй, ме ма схӕццӕ кӕна. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ абон тынг ӕндӕвдади телефонтӕ, тынг фӕтых сыл и уый, тынг сыл фӕтых и. Ӕмӕ ӕз тынг стӕрсын, афтӕ куы зӕгъӕм, не взагӕн, уымӕн ӕмӕ Джульетта Давидовна куыд загъта, нымӕцон дӕр сын амонӕм ӕмӕ сӕ алцыдӕр амонӕм. Фӕлӕ ӕвзагӕн исӕфт куы рцӕуы, уӕд ӕвзагӕй фыццаг ацӕуынц нымӕцонтӕ. Мӕ уый ацыдысты. Сывӕллӕттӕн куы фӕзӕгъын байдон нымӕцон амонгӕ, алчидӕр мын йӕ телефоны номер иронау зӕгъӕд. Не зонынц. Мӕ сын амонгӕ кӕнын. Уымӕн ӕмӕ нымӕцонтӕ йӕ тӕккӕ фӕстӕ цӕуын райдайынц ӕвзаджы мивдисджытӕ. Абон ставты. Абон мивдисджытӕ. Ӕз афтӕ бакусат кодтон. Уӕлдайдӕр та гыццылтӕ тынг хӕццӕ ӕвзагыл дзурынц. Мӕнӕн мӕхи хӕдзары ничи дзуры хӕццӕ ӕвзагыл. Сыгъдӕг иронау дзурӕм хӕдзары. Фӕлӕ гыццыл чи у, уый райдыдта афтӕ дзурын. Хӕццӕ ӕвзагыл. Мӕ иууылдӕр мивдисджытӕ хӕццӕ кӕны уырыссагау сӕ дзур. Кӕм сӕ хъусы садон? Уӕртӕ телефоны. Телефоны ӕви мӕ сыл фӕтых и. Ерын мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, скъолайы ахуыргӕнджытыл абон тынг уӕззау хӕс и. Ӕз сывӕллӕттимӕ куы кусын ахуырдзаутимӕ, уӕд хъуыды кӕнын, цӕй зонындзинӕдтӕ ма ӕгъдау нал и. Сныхджын сты, фӕстӕмӕ дзурынц ахуыргӕнджытӕм. Алы бон дӕр скъолайы хъусын ахуыргӕнджытӕм, мӕ куыст хъуамӕ ныууадзон, мӕ куыст хъуамӕ ныууадзон сывӕллӕтты тыххӕй. Ибон мын уыди ахӕм, мӕн ӕрдон дӕр загътон, Цомахъӕн улӕфтытӕ уыди нӕкӕсгӕйӕ райсом. Сӕ фылдӕрӕй нӕ сахуыр кодтой. Урокты фӕстӕ сӕ ныууагътон, фондз сахатмӕ сӕ фӕдардтон, цалынмӕ мын ӕй сахуыр кодтой, нӕ сӕ ауагътон. Ныййарджытӕ мӕм дзурынц, рауадз ма йӕ, хо, халасӕй, херын, ӕви тыххӕй сӕ ныддардтай. Вот. Не хсӕнад цыдӕрхуызон сси. Литературон ӕвзаджы нормӕтӕ махмӕ ма хъахъхъӕдгонд цӕуынц. Литературон ӕвзагы хӕсджытӕ сты скъола, фыццаджыдӕр телеуынынад, газет, орфографийы хӕссӕг ӕмӕ театр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ӕвзагӕн фыццаджыдӕр дӕ хъус хъуамӕ дарай йӕ цавдмӕ. Абоны сывӕллӕттӕ дзырдта афтӕ зӕгъын байдонч, мадам хатиаг ӕвзаг фӕкӕсти. Куыдӕй зыгътой, куыд? Йӕ цавдмӕ знон мын сывӕллон дзуры, Нигер! Зӕгъын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ма цавд рывӕрмӕ, зӕгъ, мӕ не амоныс, уӕддӕр ӕй дзуры, Нигер! Мӕнӕ диссагӕн дзуринаг. Ӕсте уыдонӕй раст куы хъусой, мӕ хъыгагӕн, уый дӕр зӕгъдзынӕн, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ телеуынынады хорз проекттӕ вӕййы. Проект ӕджы куы и, уый тынг хорз у. Мӕ куы фӕзӕн сывӕллӕтты йӕм кӕсынц. Фӕлӕ учительскӕй куы зӕгъын, абон дысон уыцы ралӕвӕрдмӕ исчи касти, иу дӕр нӕ. Ӕмӕ дзурынц буцӕй. Мӕнӕн ирӕттӕ не вдисынц, мӕнӕн дӕр не вдисынц, мӕнӕн дӕр не вдисынц. Горӕты та цӕмӕннӕ хъуамӕ ӕвдисой? Вот. Уый дӕр та нич сӕ фылдӕр не хсӕнад, сӕ фылдӕр ирон программӕмӕ нӕ кӕсынц. Уый дӕр тынг ӕвзӕр у. Херын сывӕллӕтты зарӕх кӕнын Тамерлан Ефимовичӕй зӕгъджын театрмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст иу урокӕй сывӕллон нӕ сахуыр кӕнджын ирон ӕвзаг. Уый хъуамӕ театрмӕ цӕуа, уый хъуамӕ газет фӕрса. Ӕз сын бирӕ хатт дӕр зӕгъын хистӕр къластӕн, дысон ног хабӕрттӕ цӕуӕд, уыдон дӕр ма мын радзурут. Мӕ сӕ чи радзуры, уыдон ӕффӕнцтӕ нывӕрын. Цӕмӕй иннӕтӕ дӕр уӕд кӕной афтӕ. Мӕ театры фыццаг куы цӕуын, фыццаг нӕуӕгтӕ кӕй скӕнут, уыдон афтӕ нӕ домӕй бамбӕрстам, цы взагыл дам дзырдтой. Фӕлӕ театр дӕр цыфӕнды цы ӕмӕ зыйӕ дзурой, уӕддӕр фалӕрдыгӕтты хуызӕн нӕ дзурдзысты. Уый рабӕрӕг и махӕн мӕнӕ нӕ фӕстаг спектаклы фӕстаг ӕвдисӕны. Фалӕрдгӕттӕ куыд дзырдтой, нӕхиӕттӕ куыд дзырдтой, ӕм сӕ хицӕндзинад зынын. Ӕвзаг цӕмӕй фидар кӕна, цы хъӕуы? Фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъола. Скъолайы хъуамӕ фидарӕй цӕуа, фӕлӕ уый дӕр фаг нӕу. Мӕнӕн нын уыдис Зоя Александровна тынг хорзӕй зон, хицауады къамис. Къамисыл-иу сбадтысты, цы нӕ хъӕуы саразын, цы ма хъуыди хорз, алы сферӕйы дӕр фӕзырдтам уырыссагӕй зӕгъон. Ӕмӕ сӕ скъуыддзаг кодтам, ме нуцы къамис раджы хӕлд ӕрцыди, йӕ кой дӕр нал и. Мӕ ӕвзаджы тыххӕй куы нӕ дзурӕм ӕмӕ куы нӕ архайӕм, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Студент куыдтӕн, уӕд мӕн иронӕй, ирон ӕвзаг, ирон ӕвзагӕй ахуыргӕнӕг уыдис тынг хорз адӕймаг. Дыууӕ ӕрвыстӕмӕй. Тынг хорз адӕм. Академик Абайты Васуӕн йӕ фыццаг фӕдон ӕмӕ гӕсгӕ академик Исаты Мӕхӕмӕт. Исаты Мӕхӕмӕт. Йӕ бинойнаг Фидараты Зоя, уый дӕр уыди. Сыгъзӕрин адӕм. Сыгъзӕрин адӕм. Мӕнӕ фыццаг урокыл бафарстам. Се взагыл уӕ фӕнды хъазын сценӕйыл. Мах кӕрӕдзи ма код, махӕн уыцы фарст нӕ дӕр уыди. Куыд се взагыл мӕнӕ сценӕйы куыд хъусӕм, афтӕ. Фӕсӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ нын стӕй райдыдта журын. Лингвистты хсӕн, дам, афтӕ нымад у. Адӕм сӕ нымӕц фӕнджайы къаддӕр нӕ, фӕнджайы фылдӕр. Сыдӕр ӕвзагыл журынч, сыдӕр ӕвзагыл кӕрӕдзи мбарынч, уӕд уыцы ныхасы здӕхтӕн уӕвӕн ис ӕмӕ нымад у. Ӕмӕ нӕй гӕнӕн афтӕ, хорз у кӕнӕ ӕвзӕр у, нӕй гӕнӕн афтӕ бӕззы кӕнӕ нӕ бӕззы, рӕсугъд у кӕнӕ рӕсугъд нӕу. Лингвистты хсӕн дам афтӕ ис. Уымӕн ӕмӕ сыдӕр къорд адӕм кӕрӕдзи мбарынч. Ӕмӕ дам нӕй гӕнӕн, мӕ дарддӕр рахызт ирон ӕвзагмӕ. Мӕнӕн афтӕ зӕгъ, нӕй гӕнӕн афтӕ, чысайнаг ӕвзаг раст нӕ, нӕй гӕнӕн афтӕ журын. Афтӕ чи журы, уый раст нӕ журы йӕхӕдӕг. Нӕй гӕнӕн афтӕ, къуыдайраг ӕвзаг раст нӕу, ныхасыздӕхт раст нӕу. Афтӕ чи журы, уый йӕхуыдтӕг раст нӕу. Фӕлӕ дам ис литературон ӕвзаг. Уыцы литературон ӕвзагӕн ис нормӕтӕ. Мӕ усы нормӕтӕ Тамерлан журын куы райдыдтай, уӕд дӕ разныхасы, фӕлӕ кӕронмӕ нӕ загътай. Ис ахӕм чиныг, зӕгъӕм, гыццыл брошюрӕ у «Русско-осетинский разговорник», ӕмӕ сӕрмагондӕй фыст сты уырыссаг ӕвзагыл «сы» ӕмӕ «з», иронау куыд, куыд хъомӕ райхъуысой ӕмӕ куыд жургӕ сты. Сӕ транскрипци. Цӕгаттаг у, цӕгаттаг. Нӕ, сӕгаттаг нӕ. Разговорник. Гоймагӕй, ху, мӕ нашы уырыссаг «сы», уырыссаг шы ӕмӕ сы хсӕн шы ис. Мӕнӕ Давидовна. Сы. Йӕ нормӕтӕ. Йӕ нормӕтӕ сты афтӕ. Ӕмӕ уыцы нормӕтӕм гӕсгӕ мах хъавӕм, кӕд нын нӕ уайы театры, мах хъавӕм хӕусы взагыл журын. Ӕниу, ӕниу, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ Мӕхӕмӕт Измайловичы хъуыдымӕ гӕсгӕ, литературон ӕвзаг Къоста кӕуыл фыста, Ӕмӕ куыд фӕндыдис ӕмӕ мӕнӕ уый литературон ӕвзаг. Ууыл уый не рбынат кодта ирон адӕмы ӕхсӕн. Куыд литературон иумиаг кӕсел иуылдӕр журой, афтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй Костайы ӕвзагыл иу комы дӕр нӕ журынч. У ӕрмӕстдӕр литературон. Хъыгагӕн. Нӕ рашыдис ӕмӕ нӕ рашыдис ӕмӕ нӕ ӕрцахста егъау бынат ирон ӕхсӕнады хсӕн. Уый специалисттӕ хъуамӕ скъахой, ууыл стыр куыст куы марса, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ куыд фыст у, афтӕ журӕм, зӕгъӕм, бирӕ ӕвзӕгтӕ афтӕ нӕ англисаг ӕвзаг, кӕнӕ французаг ӕвзаг, куыд фыст ис, афтӕ, кӕнӕ уырыссаг ӕвдӕс. Легко журынч, фӕлӕ легко, кӕнӕ молоко, афтӕ дарддӕр. Мӕ уыцы хъуыдымӕ гӕсгӕ мах театры фалӕрдыгӕтты нӕ фӕзмынӕм, нӕ сӕ фӕзмынӕм. Мах хъавӕм, фӕнды нӕ, ӕмӕ журӕм литературӕ. Махӕн театры стыр проблемӕ ӕвзагимӕ. Стыр проблемӕ нын ис. Фӕлӕ мах хъавӕм литературон ӕвзагыл журын. Зӕгъӕм, мӕнӕ фӕстаг из последних носителей уырыссаг зӕгъун Нафи. Куыд дзырдта? Афтӕ. Зӕмбарын афтӕ. Мӕ нын фарст никуы вӕмбайда. Махмӕ уый дӕр рассӕгъыс ӕрмӕстдӕр нӕ фалӕрдыгӕттӕ иуӕй хатт афӕрсынч, куыдайрагау кӕнӕ чысайнагау домсӕ. Куыдайрагау домсӕ, нӕ хъазут сценӕ. Мӕс чысайнаг дӕн. Бибылтӕ чысайнаг дӕс. Мӕ мад та шипройнаг уыди. Мӕ куыд уынгӕджы фӕуын. Мӕнӕм цъалагоймӕгтӕ чи суыдон та. Стӕй ма мӕ иу дӕр фӕнды. Мӕскуыйаг уырыссаг ӕвзаг нӕу литературон. Ӕз ахуыр кодтон Щепкины номыл уӕлдӕр театралон ахуыргӕнӕндоны. Мӕ уый у ӕппӕты зӕронддӕр ахуыргӕнӕн скъола, театралон скъола Уырысы. Мӕ иу мӕскуыйаг ныхасы здӕхтыл чи дзырдта, мӕскуыйӕгтимӕ ахуыргӕнджытӕ кодтой тох. Ажурут афтӕ сӕ интонаци раст кодтой. Уымӕн мӕ ута нормал нымад у, афтӕ нын ӕй зӕрдтой, по крайней мере, саратовский говор, саратовский ныхасы. Ну, афтӕ не В общем, они избавлялись от московского говора. Мӕ сӕм тынг ахъазиаг фӕхыл кодтой. Ну, дарддӕр ма мӕ сфӕнды зӕгъын, ӕз разы дӕн уемӕ, мӕ нӕ телеуынынады бирӕтӕ диктортӕ дӕр ма бирӕ чи хизын байдал адӕм, уыдонмӕ куы хъусай, уӕд зын вӕййы сӕгӕйдӕр, тынг зын. Тынг зын. Ахӕм ӕнахуыр логикон ӕрсӕфт дӕр ӕвӕрынчмӕ уырыссаг загъда, хоть стой, хоть падай. Нӕй гӕнӕн афтӕ. Хъусгӕ дӕр цалдӕр хатт мӕн уыдис, бафӕлвӕрдтон иу афтӕ нӕ уӕзданӕй зӕгъын, нӕ, никуы. Нӕ сӕ фӕнды афтӕ сӕм кӕсы. Ӕгӕрыстӕмӕй ма мӕ иу хъуыды фӕнды зӕгъын ис, ӕмӕ чи зоны раст нӕу, ну мӕ хъуыды у афтӕ, чи зоны мӕ раст нӕу, фӕлӕ сӕмӕ литературон ӕвзаг сыдӕр бынат ӕрчахсан ӕхсӕнады сыдӕр бынат. Ӕмӕ уидӕгтӕ уый тыххӕй сӕрӕй хъуамӕ уа, сӕрӕй адӕм дӕнцӕг кӕсӕй дӕр хъуамӕ исой хицауадӕй, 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 президентӕй, парламентӕй, хӕдзары журы жур, фӕлӕ адӕмы рӕгъмӕ рахызтӕ, уӕд хъуамӕ сыдӕр норматӕм гӕсгӕ. Бахатыр мын кӕнут, чи зоны, бирӕ журы фӕстаг дебаттӕ куыд сты президентон ӕвзӕрстӕ, диссаг уыди. Диссаг нӕ уыди? Иронау куыд дзырдтой. Мӕ фыстысты. Я их записываю. Уый уыди худинаг, тынг худинаг. Тынг худинаг. Ӕмӕ афтӕ самазы дӕр афтӕ уыди. Мӕфтӕ самазы дӕр афтӕ. Гӕрыстӕмӕй куы истой референдум нӕм куыд и уырыссаг ӕвзаг сӕмӕй дыккаг паддзахадон зӕгъӕм, ӕз уыдтӕн дзур разы нӕ уыдтӕн, уымӕн мӕ ирон ӕвзагӕн йӕ позицитӕ уӕд нӕудӕр тынг нӕ уыдысты хъӕбӕр, мӕ ноджы фӕлӕмӕгъдӕр сты. Делопроизводство нӕм уырыссагау сӕ скъолаты уырыссагау Гоцыр Гаврилович афтӕ фӕзӕгъы, нӕ сывӕллӕттӕн дам сӕ хъустӕ мӕ сӕ сестӕ куы бабӕттӕм, дам сӕ афтӕмӕй хъомыл кӕнай, уӕддӕр дам уырыссагау сахуыр уыдзысты, иронау сӕ хъӕуы ахуыр кӕнын иронау. Стыр бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут иууылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг фембӕлд нын у ӕмӕ ма дарддӕр ноджы фембӕлдзыстӕм, хицӕнтӕй дӕр фембӕлдзыстӕм алкӕимӕ дӕр, цӕмӕй дарддӕр нӕ хъуыдытӕ кӕнӕм парахат адӕммӕ.